Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Habib Mahsin bin Hasan, alhamdulillah, serta para asatidz, guru-guru agama, hadirin hadirat jamaah majelis ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi. Nasihat yang ke-17 dari kitab Ayyuhal Walad, Intisari Ilmu Tasawuf. Wahai anakku yang tercinta, ketahuilah bahwasanya ilmu tasawuf itu mempunyai dua unsur, ujar Imamul Ghazali. Yang pertama, istiqamah, tetap pendirian. Yang kedua, baik kelakuan dengan makhluk. Artinya inti dari ilmu tasawuf itu menurut Imamul Ghazali dua. Pertama, istiqamah dalam melakukan ibadat, yang mana ini hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena ujar Nabi, ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla. Paling dicinta amal kepada Allah itu yang kekal, yang istiqamah sekalipun sedikit. Kita membaca Quran walaupun salambar sehari, tapi istiqamah itu lebih Allah cintai daripada kita sekali duduk sahajus, dua juz atau sahatam Quran namun tidak istiqamah. Sehari dua hari ampih membaca Quran yang sahajus dua juz sekali duduk nih tuh. Kita mengamalkan sembahyang duha lebih baik 2 rakaat saban hari, tapi istiqamah saban hari kita gawi sembahyang duha 2 rakaat. Itu lebih Allah cintai daripada kita sembahyang duha sekali 12 rakaat. Karena mendengar fadilatnya, siapa sembahyang duha 12 rakaat, Allah ulahkan istana megah di dalam surga. Tapi kada istiqamah, itu kurang Allah sukai. Lebih disukai Allah, Allah lebih cinta kalau kita sembahyang duha 2 rakaat, namun istiqamah. Sembahyang witir sarakaat saban malam, barang sarakaat, itu lebih Allah cintai daripada kita sembahyang witir 11 rakaat. Kan paling banyak witir itu 11 setiap malam. Tapi kada istiqamah, lebih baik sarakaat tapi istiqamah. Karena witir itu menurut mazhab Abu Hanifah itu hukumnya wajib. Ada perbedaan menurut mazhab Hanafi antara fardu dan wajib. Kalau mazhab Syafi'i, fardu dan wajib itu hanya beda ketika haji. Fardu haji maksudnya rukun haji. Nah, kalau wajib haji beda lagi. Tapi dalam artinya mazhab Hanafi, fardu sembahyang artinya sembahyang fardu itu 5. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ada juga wajib sembahyang. Itu adalah sembahyang witir. Sembahyang witir. Nah, jadi dalam bahilah, kan orang bahilah itu 4 mazhab Hanafi. Dan itu dihitung witir. Kadang 5 sembahyang. Ada sembahyang witir dihitung. Karena kita 4 mazhab
Imam Hanafi. Nah, bewitir itu dalam mazhab Syafi'i hukumnya sunnat muakkadah, sunnat yang sangat kuat. Bahkan Nabi mengatakan, ujar Nabi artinya Nabi menyuruh kita bewitir nih, artinya apa? Innallaha witrun yuhibbul witra. Nah ini. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah Ta'ala itu witir, ganjil. Apa ganjil? Satu, ganjil kan? Allah Ta'ala itu ganjil. Ya satu tuh ganjil. Yuhibbul witra, Allah cinta akan witir. Karena witir sifat Allah. Allah ganjil, maha tunggal, maha satu. Allah Ta'ala suka witir. Jadi bila kita menggawi witir, kawa menggawi witir, berarti kita ini dicintai Allah. Apalagi istiqamah. Istiqamah sarakaat barang menggawi saben malam. Sarakaat aja gin. Bulan puasa kayaknya nangaran disuruh ditingkatakan. Kalau bulan puasa tuh pada bulan lain, ya jadi 3 kita. Jadi 3 rakaat witir. Paling banyak 11. Di luar pada bulan puasa, nang kayak kita orang panguliran nang ini, kita pada dulu aja panguliran nih. Gawi sarakaat barang nah. Sawat sarakaat nih kadeta gawi, terlalu. Sarakaat kadeta gawi. Maka orang yang bewitir nih dicintai Allah. Disayangi Allah. Artinya hanya orang-orang yang dicintai Allah, hanya orang-orang yang disayangi Allah, nang kawa manggawi witir. Tik sudah. Tapi istiqamahakan maka sarakaat saja. Nah orang punya qadaan kah? Kada apa witir, karena witir ini hukumnya wajib menurut mazhab Abu Hanifah. Jadi gawi witir. Sholli sunnatal witri rak'atan lillahi ta'ala. Aku sembahyang witir 1 rakaat rak'atan. Sholli sunnatal witri rak'atan lillahi ta'ala. Aku sembahyang witir 1 rakaat karena Allah. Bahari nangaran ilmu dadangaran, usolli sunnatal witri lakatan. Ilmu dadangaran lakatan ya. Nah, jadi artinya bewitir nah sarakaat barang. Kenapa orang yang bewitir itu dicintai Allah? Kenapa orang yang bewitir itu dicintai Allah? Karena ujar Imam Ibnu Arabi. Kita ini kan hamba. Hamba ini mestinya sifat hamba ini ubudiyah, artinya sifat kehambaan, selalu melekat lawan kita. Nangaran hamba jangan sekali-kali hendak bersifat rububiyah. Bersifat rububiyah itu sifat ketuhanan. Semakin jauh seorang hamba itu gawiannya, ibadahnya dari sifat ketuhanan, maka semakin dicintai Allah. Sifat ketuhanan itu contohnya nang kaya sombong. Sombong itu sifat Tuhan. Kalau hamba bersifat sombong, Allah kada katuju. Pamandirannya kah sombong, tingkah lakunya kah sombongnya, jalan-jalan sombong, belinggang jalan. Bahkan ibadahnya ada hawa kesombongan, Allah kada katuju juga. Apalagi ibadah nang mestinya mendekatkan kita ke Allah,
malahan menjadikan kita orang sombong, Allah makin gak ada katuju. Sombong itu. Sifat hamba itu bukan sombong. Sifat hamba itu tawadhu. Menyadari kehinaan diri. Sadar seorang ini hina. Nang paling disukai Allah napa nah ketika dalam sembahyang itu. Nang paling dekat seorang hamba dalam sembahyang itu ketika apa? Ketika sujud. Aqrabul abdi min rabbih wa huwa sajid. Paling dekat hamba dari Tuhan wa huwa sajid ketika dia sujud. Karena ketika sujud kita ni bujur-bujur nampak kehambaan kita. Muha nang andaknya paling paatasan, kita andak paling pembawahan. Bahkan wajah ini kita sentuhkan dengan lantai. Bahkan wajah ini lebih tinggi aurat kita. Ya kalau wajah ini nih ketika sujud letaknya lebih tinggi aurat kita. Ya kalau lebih tinggi kubul dan dubur kita. Amun tak tinggi muha masih pada aurat nang ini kedesah sujud. Lebih tinggi aurat kita. Lebih tinggi kemaluan kita. Nah disitulah dekatnya seorang hamba lawan Tuhan ketika dia menunjukkan kehinaan dirinya lawan Tuhan. Ketika dia menampakkan betapa hinanya dia di hadapan Tuhan. Maka disitulah dia sangat dekat dengan Tuhan. Nah jadi ibadah itu semakin jauh dari ingoh kita, dari sifat ketuhanan, maka semakin dicintai oleh Tuhan. Sembahyang itu kayak apapun banyaknya, kayak apapun jumlahnya, bila kita kada bewitir, tetap ganjil jumlah rakaatnya. Tetap ganjil jumlah rakaat. Dan ganjil itu sifat Tuhan. Innallaha witrun yuhibbul witra. Hitung aja sembahyang. Maghrib 3 rakaat, Isya 4 rakaat. 7 sudah. Tambah subuh 2 rakaat. 9. Tambah zuhur 4 rakaat. 13. Tambah asar 4 rakaat. 17. 17 ganjil kah genap? 17 ganjil genap? Ganjil kalau ganjil itu sifat Tuhan. Ganjil itu sifat Tuhan. Tambah 2 rakaat 19 tetap ganjil. Tambah 2 10 rakaat 29 tetap ganjil. Tetap ganjil sifat Tuhan. Bila kada bewitir sakira genap tetap ganjil. Nah, jadi sakira jauh dari sifat Tuhan, sembahyang kita nih, saya kira jauh dari sifat Tuhan tadi, ganapi dengan witir. Barang sarakaat nang 17 tadi toh, gawi witir sarakaat jadi 18. 18 sifat hamba. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Maha suci Tuhan yang menciptakan yang ganap. Barataan. Kita ini ganap, sifat makhluk ini ganap. Ada laki, ada bini, ada tuha, ada anum, ada sihat, ada sakit. Berpasang-pasangan, ganap. Nah itu sifat hamba. Nah jadi Tuhan ketujuh bila kita bewitir. Jadi bewitir itu jangan menghadang bulan puasa. Mbak Isa tuh nah, gawi witir sarakaat barang. Rakaat aja. Ulun menyuruh 3 rakaat. Alwasa barat kena. Sarakaat aja.
binian lakian. Ada berat juga bila kita nih ada himmah hendak dicintai Allah Ta'ala, gawi witir sarakaat. Karena Allah itu witir, senang cinta dengan witir. Artinya hanya orang yang dicintai Allah nang kawa istiqamah menjaga witir, kawa istiqamah menggawi witir. Paling afdalnya witir ini sebenarnya digawi di tengah malam habis tahajud. Karena arahan dari Nabi, ij'alu akhira salatikum minal lail al-witra. Jadikanlah akhir sembahyang kalian di malam hari witir. Jadi kalau kita bangun malam tahajud, jadikanlah akhir sembahyang kita habis sembahyang hajat, habis sembahyang tobat, witir sarakaat penutup dari sembahyang kita. Itu lebih baik nang itu paling afdal. Tapi bagi kita nang kada yakin bangun tengah malam, kenapa kada yakin? Air rancak melandau juga. Ada kawadi sesangka baik lawan diri nang ini. Bagi kita nih nang rancak bangun malandau, dalam pengertian malandau itu napa? Orang azan subuh hanya kau berbuat itu malandau itu. Bagi orang-orang yang salik menuju Allah Ta'ala itu malandau sudah. Bila orang subuh hanya bangun itu malandau bagi orang nang suluk menuju Tuhan. Amun nang orang awam ni biar jam 9 bangun kada apa-apain itu. Nah, jadi kalau kita nang kada kawa bangun subuh hanya kau berbuat kayak apa? Imbah Isa tu nah, imbah ba'diyah Isa gawi witir sarakaat barang. Kalaupun kita kada menggawi ba'diyah Isa witir barang sarakaat, nah apa lagi? Karena witir ini wajib menurut mazhab Hanafi. Ulun rutinakan sembahyang witir sarakaat aja juga. Nanti ulun waktu ziarah ke Jawa ke mana? Artinya kan ziarah itu kan seorang ini menjama nih. Maghrib isya, zuhur asar. Nah apa? Witir sarakaat. Asal bewitir biar sarakaat. Kan orang nang musafir tuh jangankan sembahyang sunat nih. Sembahyang fardu aja diringkas dari 4 jadi 2. Hanya waktunya boleh digabung pulang. Jadi ada sembahyang nang jangan ditinggalkan. Witir sarakaat tadi nah. Witir sarakaat tadi. Jadi sarakaat, dan bila kita istiqamah, Allah lebih menyukai itu daripada kita berbanyak-banyak namun kada istiqamah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Apa manfaat daripada istiqamah? Apa faidah daripada istiqamah? Kalau kita istiqamah pada satu amalan atau wiritan, maka kita nang jelas akan mendapatkan 2 pahala, dua keutamaan. Itu jelasnya itu. Jadi faidah istiqamah itu 2 nang jelas. Pertama, husulul ajri inda ajzihi, husulul ajri hasilnya pahala indal ajzi litilkal amal. Husulul ajri hasilnya pahala indal ajzi ketika lemah
litilkal amal, bagi itu amal ibadah. Ketika kita mengamalkan ibadah, ketika kita mengamalkan satu amalan, satu wiritan, satu perbuatan taat, tapi kita istiqamah tadi, lalu kita kada kawa ajzinya di sini, lemahnya ini apa? Garing misalnya. Garing itu termasuk uzur secara syar'i. Lalu kada kawa kita beramal nang biasanya kita sehat. Biasanya waktu sehat kita kawa membaca Quran sahajus sehari misalnya. Lalu kita kada kawa karena garing, pahala itu tetap kita dapat. Nang biasanya waktu sehat kita kawa sembahyang berjemaah, karena garing kita kada kawa, pahala tetap kita dapat. Nang biasanya waktu sehat kita kawa hadir ke majelis ilmu, garing kada kawa, tetap pahalanya kita dapat. Husulul ajri, tetap hasil pahala. Indal ajzi, ketika lemah daripada beramal itu. Ketika kita sehat nih, kita berwirid, berzikir 1000 kali sekali sehari. Baca salawat 1000 kali sehari. Waktu sehat. Garing, kada kau lagi beramal, tetap dapat pahala. Nah, ini fadilatnya kita istiqamah. Asal istiqamah. Nah, termasuk uzur juga, termasuk kelemahan juga, termasuk lemah bukan hanya garing, tapi ketika musafir. Ketika kita musafir, itu termasuk uzur juga nih tuh. Waktu di rumah, kita Quran tak baca setengah juz sehari misalnya. Waktu tulak musafir ke Banjar kah atau ke Jawa kah, amalan-amalan yang istiqamah waktu di benua itu kita kada kawa tabecai. Bagi orang yang pernah artinya melakukan musafir itu merasa akan bujur nih ta. Atau apalagi musafir waktu umrah misalnya kan, waktu gawian haji, tentu banyak amalan-amalan yang kada kau tabeca. Tapi kita istiqamah waktu di benua, amalan itu pahalanya tetap kita dapatkan. Pahalanya tetap kita peroleh. Nah, yang kedua, fadilat istiqamah itu husulu mahabbatillahi lil abdi. Hasilnya kecintaan Allah bagi si hamba yang istiqamah tadi. Bagi si hamba yang istiqamah tadi, cinta Allah diperolehnya. Kecintaan Allah didapatnya. Dalilnya apa? Ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla. Daripada cintanya Allah lawan hamba yang istiqamah dalam beramal nih. Ketika si hamba ini ketika sakit kan jelas tadi tetap dapat pahala. Ketika si hamba ini mati, meninggal dunia, kan kada kau beramal lagi, nyata sudah kada kau beramal. Si hamba ini meninggal dunia, maka amalan-amalan nang waktu hidup inya istiqamah tetap Allah alirkan, tetap Allah berikan kepada si hamba. Berapa puluh tahun aja dikubur, berapa ratus tahun aja dikubur, 1000 tahun gak dikubur, pahala tetap mengalir lawan si hamba nang istiqamah beribadah waktunya hidup tadi. Itu buah cinta Allah. Buah kecintaan Allah lawan si hamba. Ini isyarat nang di hadis Nabi itu. Idza mata ibnu Adam in qata amalu illa min 3, shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih. Salah satu amalan nang terus mengalir pahalanya adalah ilmu yang diambil manfaat dengannya. Nah, ilmu yang diambil manfaat itu apa? Ilmu yang diamalkan dengan istiqamah.
ilmu nang diamalkan dengan istiqamah. Di hadis itu yuntafa'u bih, diambil manfaat. Fa'ilnya kadada dalam istilah ilmu saraf itu bina majhul. Fa'ilnya dibuang. Siapa nang mengambil manfaat? Baik orang lain, kita misalnya mengajarkan ilmu lalu diamalkan oleh murid-murid kita, atau kita kada punya murid, kita amalkan ilmu itu untuk diri kita. Artinya ilmu itu diambil manfaat oleh diri kita sendiri. Pian hadir di majelis ilmu, ada dapat amalan ini, amalan itu, wiritan ini, wiritan itu. Pian amalakan. Berarti ilmu itu pian ambil manfaat untuk diri pian seorang. Nah apa aja ilmu-ilmu nang pian ambil manfaatnya, pian amalakan. Tapi nangaran ilmu itu nang didapat dari guru lah. Innamal ilmu bitta'allum. Hanya saja ilmu itu dengan belajar. Belajar itu apa? Berguru artinya. Bukan amalan dapat daripada Google. Amalan didapat daripada buku-buku nang kada diguruakan. Itu kada sah keilmuannya. Innamal ilmul mu'tabar matta sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu nang mu'tabar itu ilmu nang sampai sanatnya kepada Rasulullah. Kita ambil ilmu ini dari guru kita dari guru sidin dari guru sidin sampai kepada Rasulullah. Itu ilmu nang mu'tabar, nang bujur-bujur ilmu kita amalkan walaupun sagan diri kita seorang. Setiap kali pian ini nih artinya mengamalkan ilmu dan istiqamah. Seandainya pian habis umur, meninggal dunia, pahala itu tetap mengalir lawan sampian. Inilah buah kecintaan Allah kepada hamba nang istiqamah tadi. Buahnya itu, buahnya. Jadi buah istiqamah itu pertama hasil pahala ketika kita uzur dalam menggawinya tadi. Seperti garing, seperti musafir. Nang kedua, hasil kecintaan Allah kepada si hamba. Sehingga daripada begitu cintanya Allah lawan si hamba tadi, sekalipun inya mati, tetap Allah memberikan pahala yang terus mengalir kepada si hamba itu. Pian misalnya istiqamah hadir di majelis ilmu. Dan pian sering mendengar dari guru ka guru sampai kepada Rasulullah. Rasulullah mengatakan, julusuka fi majlisi alim khairun min tatawwi alfi raq'atin wa min iyadati alfi maridin wa min tashi alfi janazatin. Engkau duduk di majlis orang alim, sekedar duduk. Ini kan ilmu nih, sekedar duduk. Artinya tahu duduk di majlis ilmu aja fadilatnya nah. Belum lagi pian memahami apa nang pian dengar, belum lagi pian mengamalkan apa nang pian dapat. Sekedar duduk di majlis itu lebih baik daripada ibadah sembahyang sunat 1000 rakaat. Lebih baik daripada mailangi 1000 orang sakit. Lebih baik daripada mengantar 1000 orang mati ke liang lahat. Ini dari Rasulullah kepada sahabat Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud kepada tabi'in. Tabi'in ke tabi'in. Sampai kepada guru kita. Guru kita menyampaikan kepada kita. Ini ilmu. Ilmu yang tersambung sampai ke Rasulullah. Pian ambil manfaat. Pian amalakan. Lalu pian habis umur, meninggal dunia. Di mana-mana waktu pian hadir di majelis ilmu toh. Seminggu pian berapa kali hadir ke majelis ilmu? Maka setiap majelis itu diadakan, pahalanya datang ke sampian atau dikubur. Pahalanya datang ke sampian. Terus mengalir.
Sekadar duduk aja ganal daripada sembahyang 1000 rakaat sunat. Sekadar duduk lebih baik daripada mengantar 1000 orang mati ke liang lahat. Sekadar duduk lebih baik daripada mailangi 1000 orang sakit. Iya nang ujar Al-Habib Zain bin Smith, Al-Habib Zain bin Sumait kan, artinya ujar Sidin, seandainya orang nang mati itu diberi Allah kesempatan hidup untuk beribadat, niscaya nang mereka himati, nang mereka kuati adalah hadir di majlis ilmu. Hadir di majlis ilmu. Nah ilmu nih. Ada usaha artinya, ada usaha nang apa banyak-banyak misalnya. Kita sedikit aja ilmu, tapi kita amalkan. Itu lebih bermanfaat daripada banyak ilmu, tapi kada kawa tak amalkan. Kada kawa tak amalkan. Kalau amalan dari Nabi itu kadada anunya, kadada panjangnya. Kalau bujur-bujur dari Nabi, amalan itu sedikit harus. Kalau dari Nabi itu, nang datang dari Nabi itu amalan, nang 1000, 20 itu dari ulama. Saya kira malatih riyadhah, malatih jiwa kita, malatih hati. Kalau dari Nabi ini, karena Nabi ini rahmatan lil alamin, kesemuaan umat, nang orang jahat, orang nang fasik, Nabi itu semuaan dilikupi sidin, dirahmati sidin, disayangi sidin. Karena amalan dari Nabi itu semuaan masuk. Kalau dari ulama itu, dari guru, ini murid khusus, tapi dari itu menyebar lalu. Nang kayak guru sekumpul tuh, disuruh oleh guru bangil mengamalkan salawat 50.000 kali. Nah, itu dari guru ke murid. Ya, nang banyak itu jumlahnya. Amun dari Nabi ini karena secara umum, Nabi itu kada pernah banyak menjulungi amalan itu nang jumlahnya tuh. Tapi nang intinya Nabi itu menyuruh kita istiqamah. Bila sawat sedikit aja kada tak amalkan, apalagi banyak. Nang kaya Nabi tasbih, nang bila dibaca sekali sehari Nabi kada akan mati sebelum melihat tempat seorang di surga. Amalannya sekali sehari aja. Sekali sehari. Kenapa? Subhanal qaimid daim, subhanal hayyil qayyum, subhanal hayyil ladzi la yamut, subhanallahil azim wa bihamdi, subuhun quddus, rabbul malaikati warruh, subhanal aliyyil a'la, subhanahu wa ta'ala. Sekali sehari tasbih nang itu, karena datang dari Nabi, kada banyak-banyak, sekali sehari. Tapi fadilatnya, kada cagaran mati sebelum melihat tempat seorang di surga. Nangaran melihat surga, sehingga mati itu kada sakit lagi. Mati itu sakit karena kita berat meninggalkan dunia nang ini. Meninggalkan rumah nang kayak istana ini nah. Bila aku mati kena siapa nama menempati. Jangankan nang mati nang kada jagaran bebulik lagi, kita nih kasih sayangan di rumah. Karena di rumah ini macam-macam harta banyak nih. Meninggalkan tulak ke banjir aja gelisah. Kalau rumahku dimasuki orang, kalau rumahku dicuntan orang, kalau rumahku dibongkar orang, kada tanang, kasih sayangan di rumah. Lalu akhirnya kita tulak tuh gelisah, kada tanang. Belum lagi nang hendak mati, nah apa lagi mati kalau lah, belum lagi mati di salawasan, ada cagaran bebulik lagi. Lalu tak bayang, rumahku kena bisa diambil orang, biniku bisa diambil orang. Nyata ayam pun bini seorang anom, pikirakan orang ini tuh. Bertambah sakit hati, ya kulir, ya kada hendak mati. Azrail ini kada tahunya bila sudah jatahnya, kita ini jamnya sampai juhudnya, makin kita berontak, makin dikarasinya, ya sakit nih tuh mati.
Tapi amun sudah ditampayakan Tuhan surga, nih tempat ikam nah, rumah di dunia nih kada apa-apanya lawan istana surga. Bini nang di dunia, maaf kada apa-apanya amun waktu di dunia nih lawan bidadari surga. Tapi bini di dunia nih bila masuk surga jadi ratunya bidadari, tenang aja. Bini nak ada nih. Bila masuk surga jadi ratunya bidadari bagi si laki. Amun nang saat nang ini masih tabayang misalnya aku bila aku mati kena kayak biniku, kada sakit hati laginya karena melihat surga dan isinya sudah. Sehingga hatinya tenang meninggalkan dunia nih. Bahagia, ya nang kurihing, ada orang mati tak kurihing, senyum. Amalannya dari Nabi napa sekali sehari. Subhanal qaimid daim, subhanal hayyil qayyum, subhanal hayyil ladzi la yamut, subhanallahil azim bihamdi, subuhun quddus rabbul malaikati warruh, subhanal aliyyil a'la subhanahu wa ta'ala. Dalam kitab Khasaisu Ummatil Muhammadiyah itu hadis riwayatnya. Jangan kada dibaca itu sehari sekali. Kayak zikir kan, kita disuruh memperbanyak zikir. Sakira kita ini banyak ingat lawan Allah. Tapi kalau dari Nabi itu melajari sedikit berzikir, fadilatnya luar biasa. Jadi Nabi napa? La ilaha illallah toh. Dalam kitab Tanqihul Qaulil Hasith itu dikatakan bila kita berzikir, kita panjangkan nang matnya itu nah. Nang ada mat tawilnya, nang artinya bila ada matnya itu kita panjangkan la ilaha illallah. Bila kita mengucap la ilaha illallah dengan nang panjang tadi, maka ujar Nabi 4.000 dosa Allah gugurkan. Sekali aja. 4.000 dosa Allah gugurkan. Tapi dipanjangi nang kau dipanjangi. Secara hukum tajwid jangan la ilaha illallah. Itu salah nih tuh. Nang kau dipanjangi itu dipanjangi. Nang kada kau dipanjangi ini dipanjangi sakit. Salah tajwidnya. 4.000 dosa gugur. Jadi ji sahabat amun ninya kada berdosa apa 4.000 je Nabi dosa kuitannya Allah gugurkan. Amun kuitannya kada berdosa bang dosa keluarganya. Amun keluarganya kada berdosa bang dosa jiran tetangganya. Man kayak apa lagi Nabi? Sekali aja juga Nabi. Tapi dipanjangkan. Apalagi amun 3 kali dibaca sembahyang nang kita hendak berdiri itu nah ada amalan apa-apa sudah hendak berdiri la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Sahabat yang bersembahyang kayak itu terus. Bah, inilah ilaha illallah itu kunci surga nih tuh, kunci surga. Bila nang dari Nabi ini kada ada lapahnya, kada ada uyuhnya, tinggal kitanya hakun kada mengamalkan dengan istiqamah itu aja. Amun kita ini sudah dipadahi Nabi, amalannya nang ini, mengamalkannya mudah,
nyaman, kada lepah, tatap kita kada menggawi, ya nang Nabi toh, Nabi toh, kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Berataan umatku masuk surga. Kenapa mati berataan umatku seharusnya masuk surga? Karena jalannya sudah dipadahi Nabi. Dan jalan yang dipadahi Nabi itu nyaman, kada ngalih, kada banyak, kada susah. Berataan umatku seharusnya masuk surga. Illa man aba, kecuali nang kada hakun. Salah siapa nih tuh? Salah siapa? Salah Nabi leh. Kada hakun menjalani napa na ujar Nabi. Kada hakun menggawi napa na ujar Nabi. Cakakan Nabi, nah hendak masuk surga, amalkan zikir 100.000. Bisa kayak kita ini, bisa kada digawi. Amalkan zikir bila hendak masuk surga, artinya 1 juta, bisa digawi begini. Ini nang sekali aja, nah sekali kita dengan cara yang kayak tadi. Nabi mengatakan 4.000 dosa gugur, hilang. Kada istiqamah juga kita menggawi. Ya nang ini tuh nang paham kalau kita sudah nang ujar Nabi, beratan umatku seharusnya masuk surga. Karena jalannya sudah dijelaskan sidin. Dan jalan yang dipadahi sidin tuh mudah, nyaman, kada ngalih, kada lepah. Ternyata kita mengamalkan itu aja kada kawa istiqamah. Mengamalkan itu aja kada kawa rutin. Berarti kitanya nang kada hendak. Nah, ini dah. Wallahu a'lam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ini hadir Al-Habib Mahsin bin Ahsan. Beliau ada membawa minyak wangi dan telur penarang hati. Nah, itu bisa Habib menjelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya mohon maaf di sini sedikit Habib hendak menjelaskan bahasanya di sini Habib ada membawa minyak wangi, yang mana minyak wangi ini sudah Habib rajah. Oke. Terus di dalam minyak wangi itu ada selawat yang dikarang oleh Habib Hasan bin Muhammad bin Abdullah Fat'ak Al-Alawi Al-Maki. Yang mana ini selawat dianjurkan kalau kita hendak mau memakai minyak wangi atau mencium akan wewangian. Di sini kita dianjurkan untuk membaca selawatnya, yaitu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadit thayyibil mutayyib al-habibil mustafa al-mukarrab wa ala alihi wa sahbihi salatan tuniluna biha kulla maqsad wa matlab. Nah, ini selawat dibaca ketika kita mencium akan wewangian atau memakai dengan minyak wangi. Yang mana artinya di sini, ya Allah berikanlah selawat kepada pemimpin kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dapat mempancarkan pesona keharuman dan yang diharumkan semerbak wanginya. Seorang yang tercinta, terpilih dan mendapat kedudukan khusus di sisi Allah, juga kepada para keluarga dan sahabat beliau, selawat yang benar-benar Engkau anugerahkan kami dengannya setiap maksud dan tujuan. Makanya di sini dianjurkan oleh para ulama, kalau kita mau menghadiri majelis atau mau melaksanakan ibadah seperti sholat, itu dianjurkan kalau bisa kita memakai wewangian atau minyak wangi, biar di higa kita ini kalau kita kada pakai minyak wangi nanti kesian di higa-higa kita. Itu makanya dianjurkan oleh para ulama agar kita memakai wewangian. Dan juga wewangian ini bisa memfreshkan otak kita. Mudah kita akan mendapatkan pelajaran apa yang disampaikan oleh guru-guru kita. Apalagi kita sekarang masuki bulan-bulan Rajab. Bulan Rajab kita tingkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa? Dengan perintah kita, karena dengan sholat 5 waktu itu. Sebab sholat ini kata Nabi Muhammad SAW, la dinu, la sholat. Tidak ada agama bagi siapa orang yang tidak melaksanakan sholat. Intinya kalau kita tidak sholat, itu berarti di dalam diri kita agama kita akan mati.
Kata Nabi Muhammad SAW seperti jasad tanpa kepala. Nggih. Pian hakon enggak? Kira-kira ada pian melihat jasad, ada orang lewat tapi tanpa kepala, kira-kira ya apa? Nah, ini orang yang tidak melaksanakan sholat itu seperti orang agamanya tidak hidup di dalam dirinya. Makanya ibu-ibu ini, nggih, kalau mau mencari menantu, cari menantu yang ada kepalanya, nggih. Itu satu syaratnya, nggih. Biar apa? Biar rumah tangga anak pian ini sakinah mawaddah warahmah, nggih. Kalau pian nyari menantu yang kada ada bisi kepalanya, ngalih kena pian, nggih. Bisa bukahan orang, nggih. Paham kalau maksudnya? Nggih, sudah. Mungkin cukup sedikit ini yang bisa Habib sampaikan. Ini hadiahnya apabila ada yang hendak, nanti di situ di depan 20.000. Apabila Habib insyaallah hari Senin ini balik ke Jawa, Guru. Doakum, Guru. Hari ini mau melahirkan, Guru. Doakum, nggih. Insyaallah mau ke Jawa hari Senin ini, nggih. Ini aja yang bisa Habib sampaikan, kurang lebih mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata Habib, istri beliau mau melahirkan, kata Habib. Doakan mudahan selamat di perjalanan dan mudah-mudahan istri beliau melahirkan dengan selamat, istri beliau selamat, anak beliau pun selamat. Amin ya rabbal alamin. Fa ya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan